Berikutnya pembatal wuduk. Perkara-perkara yang membatalkan wuduk. Pertama, keluar sesuatu daripada kubul atau dubur, ya. Sama ada benda biasa seperti tahi, air kencing, angin, atau benda-benda yang jarang adanya seperti batu, darah, cacing sekalipun yang menjengukkan kepalanya, kemudian masuk semula, maka batal wuduknya, ya. Baik, yang kedua, tidur dengan keadaan punggung yang tidak tetap, iaitu tidur mengiring atau berdiri atau terlentang sekalipun diletak bantal di celah punggung bersandar pada tiang pun batal juga. Okey, maksud kata kat sini, kalau kita tidur dalam keadaan tidak tetap punggung, maka batal wuduk kita. Nak kata tetap dalam, kalau kita tidur, senang cerita macam inilah. Kalau kita tidur dua papan punggung kita itu dia tidak bergerak, maka tidak batal wuduk. Contoh, nak bagi mudah, kalau kita tidur dalam keadaan bersila, tak batal wuduk. Khususnya kalau kita pergi sembahyang Jumaat kan, dan kita mengantuk, maka kalau nak tertidur, nak buat macam mana? Tidur tak apalah. Tapi make sure kaki kita duduk dalam keadaan bersila, ataupun kaki kita itu kita tegakkan, julurkan ke hadapan, walaupun nampak kurang cantik, maka benda itu tidak batalkan wuduk, ya. Kalau kita baring terus baring, ya, maka tidak batal wuduk. Yang batalnya kalau kita dalam keadaan mengiring, ya, ataupun kita tidur dalam keadaan berdiri, apatah lagi kalau tidur dalam keadaan menentang, ya, menentang tu kepala menghadap ke bawah kan, maka batal wuduk kita, ya. Kalau kita tidur dalam keadaan duduk pun tidak batal wuduk kita, ya. Tidur atas kursi, maka tidak batal wuduk kita. Ataupun kita duduk di atas lantai pun tidak batal wuduk kita, ya. Sekalipun dia bersandar pada benda yang boleh rebah, ya. Contoh macam meja ni kan, sandar-sandar tiba-tiba dia tertolak ke belakang atas sebab badan kita yang terlalu berat, maka dimaafkan juga. Yang berikutnya, hilang akal dengan sebab gila ataupun macam hilang akal seperti sangat sakit ataupun mabuk atau pitam. Berikutnya, bersentuh kulit lelaki dengan perempuan, ini dengan keadaan tidak berlapik, yang bukan mahram. Yang bukan mahram maksudnya yang bukan haram, maksud kata yang halal untuk berkahwin, ya. Sekalipun orang itu telah meninggal. Yang dimaksudkan lelaki dan perempuan dalam masalah sentuh kulit ini ialah mereka yang telah sampai had yang diingini oleh syahwat. Ya, maksud kata di sini kalau sentuh itu anak budak kecil, ya, baru setahun, anak kita orang lelaki sentuh budak perempuan umur setahun, tak batal wuduk kita sentuh. Begitu juga dengan orang tua-tua, ya, kalau tua sangat tu memang kita yakini bahawa tidak ada syahwat padanya, maka tidak batal wuduk kita. Tapi apabila dikatakan batal wuduk bersentuh kulit, tidaklah termasuk rambut, gigi dan kuku. Berikutnya, menyentuh kemaluan manusia, yakni memegang atau menyentuh, ya, dengan tapak tangan, ya, sama dia sendiri ataupun orang yang lain. Baik, maka batal wuduk, ya. Jadi kata yang sentuh itu dengan tapak tangan, ya. Kalau belakang tapak tangan, contoh macam sahabat-sahabat nanti ada anak kecil, maksudnya nak istinjakkan anak, jadi dalam keadaan wuduk kita boleh basuh dengan belakang tapak tangan, ya. Sapukan, gosokkan dengan belakang tapak tangan, ya. Jadi bila kata-kata tapak tangan itu, kalau kita sentuh atas atas lantai, atas permukaan yang rata, yang mana yang bersentuh dengan permukaan yang rata, itulah tapak tangan. Yang mana yang kat tepi-tepi yang tak sentuh itu bukan tapak tangan. Kemudian perkara yang membatalkan wuduk lagi, memegang atau menyentuh lubang dubur manusia sekalipun hanya sendiri. Jadi maksud kata kat sini menyentuh lubang dubur, bukannya bahagian punggung. Maaf kalau saya cerita ni agak tidak baik, tapi kalau kita sentuh punggung kita, tak batal. Yang batal ni bila kita sentuh lubang punggung. Dan di antara perkara-perkara yang biasanya orang kata batal wuduk tetapi tidak batal, contohnya macam makan. Ada orang kata batal, ada kata tidak batal, maka tidak batal untuk kita makan walaupun sudah ada wuduk. Kalau kita kumur-kumur itu lebih baik supaya nanti makanan-makanan yang kita makan itu tidaklah kita tertelan ketika tengah solat. Tapi kalau kita dah kumur-kumur tiba-tiba tengah solat tertelan juga, maka tidak batal sebab itu tak sengaja. Begitu juga kalau keluar darah, tersentuh najis, ya, tersentuh air kencing dan sebagainya, tidak batal wuduk kita. Ya, jadi janganlah kena terpegang najis, ya, oh saya punya wuduk dah batal, tak boleh nak solat. Basuh tangan sudahlah. Kalau kena najis tu pada tangan, basuh dengan air mutlak.